siratua. Belanna inang tempon ia nene'na kalanturan to dolona, anna inang taruk siosso', inang bati' to situran. Orena. Unningaran kada nene' umpengkilalai bisara to napotau bunga'. To kumua inang temponna nene'ki kalanturan to doloki angki langngan malangka'na buntu langngan ma'layuk lamba'na pananda bisara. Umpobayu-bayu sielle'na, umpododo-dodo sangkalamma'na, umpotakin-takin sielle'na. Susi lan te allo totemo lan te kulla' tema takin sangkalamma'na. Belanna ia tonna randanni saki unnanga dao tangngana sondong. Dian bosuna kondo tarapang to kumua talando lalannimo. Sulle to gandang talingka pataunammi solon to bombongan umpamaninga aparan kayu-kayu dio rantean tuyu situru' kapassambayang. Apa manoka mo ia la urangi suru' lolong di langi' mengkailing mo ia la untanding talinga sara'ka turun di bintoen tasak. Iamo nakaeloi tu la kumpang rokko kabo. Tunannang inde parangka rara'na bendan tigulantang tau la'bi dipabendan barung-barung datu. Dipatunannang la dio te basa dipabitti tondon saririnna. Data tiro ika tau tang ta'pari kamatanta to kumua rano-rano ammo rante, tangkariuammo ia tandung kalonaran. Kende masapi mangarran, dado pongka gema-gema, naka'nanturan to dolona, anna ina to dipinean ia ma'kallana tedong, ina to ditonnoran ia ma'balusunna karambau. Limmo miteme tedong maelo tanda tasik miteme karambau tang la parisunna. Te mai tedong ma'kuli. Buntu langngan ma'layu lamba' napananda bisara. Aluk nasituran-turananni sangka' nasibatu karanganni dao te dandanan karangan siratua. Apa la tengkati randan dipudukku, la kume'pa to marundu, tongka darra to lengko lilaku. La tengkana allako inde tedong ma'bulu aluk, la kumua inde ade' tedong karambau massongko bisara. Tedong dao langi' karambau lelean ulan. Bati'na sawan sibarrung tarukna tandasan sikore-kore. Iamo ade' tedong manoka unnola eran di langi' allo angina mengkailing umpolambanan. Umpolangi ade' sibidangna langi', umpolambanangi ade' siamma'na Batara. Orongi. Apa ma'kada Puang Matua dao mai tangngana langi', dao mai disitembangna Batara tua to kumua, kampaiko sampena bulan tu manang baraninna pariama. Ammu urriakan liku mandalan. Lambammi tang tammekko na tang marumpe kalungkung, bona galliku ara'na. Titundami nene'na tedong ilan pangngala' kamban sirunnomi to dolo kapungan karambau ilan to kurra manapa. Tolinaku. La ussampa koe karambau tempe massonggo bisara. Apa mudoko-doko iona tau mupoben tau ona. Inang temponna iko nene'mu ka'nanturan to dolomu anna iko te balianne. Pampang ma'bulu aluk. Parandu matotona ko eran salassa'na Datu Luwu. Ilan sanda masokan ilan tangngana tondok. Todingi bulawanna ewanan sanda matasak ilan ma'lipu ma'kaditari. Dikua denna upa' pa'kalandoanna te mai taruk bulayanna lao sukan daurena, dao te to dipamaturu-turu mamma' siayoka lamba', dao te landa' siayoka kumua, lotong loko' bubunganna. Tarukna ko pongke kumorrok, bati'na ko pundu. Sarai. Ikomo tu tedong dipamatua induk ilan rante kalua', dipabango karurungan ilan tandung kalolana. Dikua denna kumua, iatu sanga pa'gantiananna lan te rante kalua', inde to dipaturu-turu mamma' dao te alang beloanna. La disanga lalong siosso'na katampu', buntu tantangan, gayang makarimmanna Ne' Riri Tiro Padang. Rara mata sangana limbo, poton batu Tiro Padang, Ne' Barese, turunan siosso'na pangraran, Ne' Tallo, Bontong, Lampan, Torro Madatu. La kukua lako kita massola nasang, la Kita temu orang kayak apa sih, Mas? Yo, lo mau ni.